Turabaramukije bakunzi b'umuyoboro wa YouTube, turi ngaha muri studio zanyu nk'uko vyama kugira ngo dushobore kuganira namwe ibihanze igihugu c'u Burundi. Murazi yuko henshi twama twita ku bihanze igihugu cacu c'u Burundi. Simvuga ngo igihugu cacu ciza c'u Burundi nka système ya CNDD-FDD, nje novuga ngo ibihanze igihugu cacu kizoba ciza inyuma y'abacononye nibakivamwo. Turashimiye rero abantu bahisemo kudukurikira, turashimiye audience yacu muri rusangi. Nk'uko vyama rero turi kumwe na Amosi. Amosi, wahora he? Nahora ngaha nyene, ahubwo nari naje ndakubaza nti woho wahora he? Baheze badukota. Nari maze iminsi ndi hano, ariko urabona ko ntaboneka ku murongo. Je narabisiguye ko siho wari, nawe wari wafatiriwe gato, ariko nanje nararamukije abanywanyi kandi n'ubu nongeye kubaramutsa. Ntabwo nari ndyamye, nari kurondera amakuru narya twakoze ejo n'uyu munsi twongera gukora kandi. Nja nibuka abarundi hari igihe bahimvye sirito bo mu ntara ya Kirundo, bafata ibijumbu bavyita ngo ni ingorane. Haheze kabiri Imana iba ibikubisemwo agapanga, noneho rero baca barahindura bati wahorahe, bavyita wahorahe. None nawe urumva ko tubwiye ko wari guhora wahora kurondera inkuru, urumva uhindutse wahorahe. Nari gusoma. Ya. Nuko uno munsi rero ndifuza ko tuza kuganira ikibazo c'igisirikare c'u Burundi kuri iri genekerezo rya 29 uno munsi. Umunani. N'umunani, oui, kuri iri genekerezo rya 28 mu gisirikare c'u Burundi hari hategekanijwe ko hakukuruka abasirikare. Iyo tuvuze igiswahili ngo kwa ujumura, tuba dushatse kuvuga aba sous-officier, aba officier n'aba homme de troupe, abakaporo. Hari hategekanijwe gukukuruka abasirikare 2000, abasirikare 2000. Abasirikare benshi. Abo basirikare 2000 nabari bakwije imyaka mu kazi, abo twita aba vétérans mu ntuzeye, bakaca baja mu co twita pension. Basi. Mugabo leta yahise isohora itangazo rivuga ngo umuntu wese akeneye kwiyandikisha muri abo bakukurutse, akeneye kwiyandikisha ngo agume mu gisirikare, mu mugwi w'igisirikare cy'u Burundi bise FRADE. FRADE bisigura iki? Bisigura force de réserve, harimwo n'ibindi de la sécurité et du développement. FRADE, muribuka ico kintu ca FRADE? Muribuka ko bigeze kugomba kugiforoma, bafise gahunda yo kukirungika muri Kongo, mugabo haravuga induru nyinshi mu banyagihugu, mu Barundi, baravuga bati ivyo bintu mufashe imbonerakure muzisukiranije n'ibisirikare, ibintu bidasukirana, ntibishoboka. Uravyibuka? Ndavyibuka. Baca bamera nk'abantu bacihojeje, Baracihoza. bashima gufata abasirikare b'u Burundi babarungika i Kongo. Muri Kongo. Mugabo ubu bagiye kubona yuko FRADE ikenewe ku kubera abasirikare barungika i Kongo n'abasigara mu Burundi baba banye bake. Kandi banatumye ko kenshi ngo binjire iyo byita by'ama recrutement, bakababura. Ubu nk'ubu ugize ico unanyibutsa, nk'ubu abasirikare bari muri formation baba 5000, mugabo igisirikare cyose cy'u Burundi burya ntikirenze 29,102. Ni ukuvuga ufasha aba 29,000 n'abantu 102, ugakuramwo bitanu biri muri formation, usigarana 24,102, sivyo? Ni ukuvuga ukuyemwo 2000 bagira batahe, usigarana 22,102. Turi kumwe? Ni ukuri ufashe 22,102 ugakuramwo abasirikare 4000 bari muri Somalia, hasigara 18,000 n'abasirikare 102. Fata bari Ni muri ukuvuga Centrafrique. ukuyemwo 2000 kiri muri Centrafrique, usigarana 16,998. Aha rero Ibintu nk'ivyo. Naho nyene iyo Aho statistique uce ukoze ni n'ama approximation. N'ama approximativité, ariko aha abariko barapfa ntabo. Abo ntitwanabashizemo, twonabashiramwo hoho. Urumva dufata igiharuro canditse mw'ikaye. Harya rero bivuga CNDD uyu munsi kubona iriko iravanga FDLR n'igisoda, hari igihe ariko buri kugira. Si hari igihe ni ukubura ukwigira. Ni ukubura ukwigira kandi kuko ariko ntiyo yavyiteye. Biri mu mazi. Kayibage kava mu kanwa kayo. Kayo, kuko aha twari tukibandanya ubu muntu uze muri Kongo, muri Nord Kivu honyene hariyo abasirikare 10,000. Ni ukuvuga hasigaye 698. Muri Nord Ubu Kivu. Tugira dukure muri Sud Kivu hariyo hamaze gushikayo batayo zitandatu. Zitandatu, no Dufate kuvuga mazo menu prizo mu 6000. Hasigaye abasirikare 998 Mu gihugu c'Uburundi. Mw'ikambi. Mu gihugu c'Uburundi. Donc. Mw'ikambi. Ibi bishatse kwerekana iki? Bishatse kwerekana ngo inkuru mfise y'ubuhamya mu ikambi imwe ya gisirikare bambwiye ko hariyo abasirikare 69. Ni kambi ntiriwe ndavuga izina mugabo iri mu gisagara cya Bujumbura. Bujumbura. Irimwo abasirikare 69, harimwo aba ofisiye 49. Ni ukuvuga bo nta nico woyiharura kwiyo. Urumva? Kuko hari abategetsi Nk'ahandi ufasha aba 998 ukagaburira amakambi agize Uburundi, ni nkaho vraiment tudahendanye harimwo aba basirikare, hari naho zidashika. Mu vyerekeranye n'ubuhinzi n'uburimyi baca bavuga ko utoye randomanire, hari igihe bishika. Ni nko waremye izuba rikaka. Rikaka rero. Donc, Urumva ico rero kiriko kiratuma bafata ba basirikare 2000, bakababwira ngo nibiyandikishe. Ariko amakuru dushikira, nubwo bariko barababwira ngo nibiyandikishe bagume mu gisirikare muri FRADE, abantu bitwa aba sous-officiers abenshi barabiruhiyemo. Jewe harimwo abantu tuganira benshi b'aba sous-officiers bambwira ati: "Vraiment, Twitura jewe nararushe kuruhuka. Kusubira kwiyandikisha sinzi bamfashe ku nguvu." Ariko izabukuru urabene urabizi, hajya iyo umuntu wakoze hahabwa izabukuru wakoze. Kandi inyuma y'uko mu buryo bw'umubiri aba arushe, no mu mutwe aba akeneye No mu mutwe abakeneye kuruhuka. Ngo arere abana. Ubona abasirikare ubuzima babayemo ko ari ubuzima bugoye cyane. Mu bisanzwe aba 2000 iyo bagomba ko baguma mu gisirikare, ni ukuri pe, tuvuganye ukuri kw'Imana, umusirikare w'Umurundi ahitiye muri izi ntambara zagwanywe na CNDD-FDD, kuko aba n'abagwanye muri CNDD bagwanye na Za CNDD-FDD, FNL abandi bari zose. muri CNDD-FDD, ukava muri zirya ntambara bakakurungika Somalia, ukavayo ayo uciye bakayakurya, ukagaruka ukajya Centrafrique, ukavayo ayo uciye bakayakurya, kuko urazi ko bayabarya bakanabavunjira nabi. Ni ukuvuga ukarungikwa ikongo, usanga umuntu yararushe mu mutima. Ukagwana ndetse n'intambara iri indani muri CNDD-FDD. Dora majorité. Kubacunaguza. Wibuke mu minsi iheze ko aba bagira bakukuruke wabanza gukubita ikongo. Ikongo niyo condition, nta muntu n'umwe agomba Ni ukuvuga umuntu avuye ikongo gushika umubwira ngo: "Herero mwana wa mama, niwiyandikishe." Ukomereze ruve ejo mu gitondo. Sinimvura. Ngo bandanye. Kandi réserve Kandi simbona wibuke ko yari nawe duhora tuganira benshi akubwira ati: "Imana yompa ngashikira umunsi wanje wa pansiyo, nkagenda batanyirukanye, noca nja kurya amafaranga ya pansiyo." Narirya Neva yihenze akavuga yuko bo ntiyihenze, Imana irafise ukuntu imana yaramuciyemwo avuga yuko amahera ya pansiyo azongana n'umushahara. Ya, sha. Umbwire rero umuntu aziga kuja guhembwa ayangana nayo yahora ahembwa, akaba avuye muri uku kuzimu ko ngaha kujya muri Kongo, Nta nayo bazobaha. Canke bakaba bamuhushije mu kibira, ukaje mubwira ngo guma. Ni ka karimi ka perezida, ntabwo nukuri bazoheza baro bazoduhinyutse ko je nafise n'aba passionnés kandi bamaze gupasiyona n'iryo jambo yararivuze, ntabwo bigeze baronka n'akamogoro ngo umushahara. Ariko Rabin, igihugu c'u Burundi urakibona, abariyo bonyene mu gihugu mu gisirikare uyu munsi ntabwo bariko bigurira imfungurwa n'ivyambagwa. None yabuze ayo kubasumira, azoronka ayo kubahemba bicaye batariko baraterera igihugu c'u Burundi. Je sinibaza ivyo bintu ni vya bindi yavuga ngo dukeneye igihugu giteye imbere 2060, mu 2060. Nuko azi ko azoba yarapfuye. Ariko ejo Tutazoba wumvise ko yihinduka igihe yavuze ngo nyabona ngo 2060 ngo igihugu kizoba kirimo ibisuma vyinshi. Urumva rero ni ibintu bigoye, Rabin, kuvuga ngo utahure ibintu Ikindi, twibuke yuko baheruka kugira rusansoma rw'abantu baza baratashe biyandikishije. Sinzi ko vyibuke ivyo bintu, baranditse abantu bose ba pansiyoni barabasubiza kuri liste. Vyumvikana ko bagomba kuzana na bamwe ba pansiyona mu minsi iheze, babasukiranye n'aba bazoba bemeye, hanyuma bagire FRADE. Kandi iyo FRADE ntizoba irimwo abakukuruke gusa, plus imbonerakure. Ico citege plus Imbonerakure, hanyuma gahunda ngo ihari n'abandi baboroheye ya abanyagihugu. Ugomba wese. None ubu nimba muri formation militaire muri CI ushoboye kwiruka kuva ngaho ukagenda aho bakweretse, ukagaruka ushika arico kibazo ukoze, ubu naho babakeneye kuri urwo rwego, wibaza ko bizogenda gute? Ni ukuvuga ubu tugiye gusanga igisirikare cy'u Burundi kigizwe n'abasivile plus abapensionnés, sivyo? Aba aribo bazoza ngo gusigarana amakambi kugira ngo n'aba bagira baheze formation militaire Baruhukiye bose no i Congo. Kurungikwa i Kongo, kuko afise gahunda, twarabivuze, afise gahunda Evariste Ndayishimiye yo gukwizayo 18 bataillons, 18 bataillons, environ 20 000 hommes. Urumva 20 000 hommes, izi 20 000 hommes, izi 20 000 hommes uvuga uca ugwiza n'5000. Kare twara tuvuga ngo 2005, mugabo warabonye yuko Pacifique Ntinazwe yabihinyuje. Hano unyaronka amakuru aho atari umu CNDD, aronka amakuru yo muri CNDD-FDD cane. Ni hafi, reka turabe. Ni ukuvuga ni 100 millions de dollars ku kwezi kumwe, 100 millions de dollars. Ya, ni 100 millions de dollars ku kwezi kumwe. Uradutunga, ubu technique yari ubuhinga bw'ivyuma bwari buduciriyemo. 100 millions de dollars ku kwezi kumwe, hariyo 20 000 muri Kongo. 20 000 personnes. Hanyuma izi 100 millions de dollars, umusirikare w'u Burundi ari kugwayo akaca aburamwo n'amafaranga y'ibifungurwa. Ariko none je No nama ndiko guhamana nibaza, iteka iyi bikabugwa. leta igenda gute? Burya ingenzi y'imihana ngo niyo nzanye y'iki? Y'amazimwe. Y'amazimwe. Ngomba ndabaha akarorero mw'abasirikare b'Abarundi. Je ngomba ndababwiza ukuri, ugomba azonyanke, ugomba azovuga ati karigiye kagabo karavugisha ukuri. Ngomba ndabaha akarorero, igisirikare kimwe ntavuze izina kuko umugabo atari so ntumuvuga mu izina. Mugomba muzovyite ibinyoma, mugomba muzovyite ukuri. Igisirikare kimwe ntavuze muri aka karere ka East African Community barungitse batayo zitatu ku murimo kanaka. Izo batayo zitatu zivuye muri mission, umwe wese hejuru y'umushahara wiwe ahembwa bamuhaye miliyoni 2 z'amafaranga y'ico gihugu. Y'ico gihugu. Ni ukuri kw'Imana, umusirikare mutoyi bamuhaye 2 millions. Yari trois bataillons special force zivuye muri mission, umwe wese baraye bamusinyiye 2 millions y'amafaranga y'ico gihugu hejuru y'umushahara wiwe. Ntibitangaje. Kandi ntibagiye muri mission ya Nations Unies, ntibagiye muri mission ya Union Africaine, ni mission y'igihugu. Igihugu. Mugabo baraye barose 2 millions, 2 millions, umusirikare wese mutoyi wahaye ashira. Ni ukuvuga None Abarundi muri izi 100 millions de dollars américains ku kwezi zizoba ziriko zirinjira mu minwe ya Evariste Ndayishimiye, guhereza umusirikare ngo aze gukorera igihugu yumva naho muri Kongo tuzi yuko ata gihugu bagiye gukorera, bajanywe n'inzigo y'amacakubiri ya système ya CNDD-FDD, bajanywe n'ubube gito bw'inda bwa système ya CNDD-FDD. Mugabo minimum bari kwiyumvira imiryango y'aba bantu bagiye kugwa, bariko baragwa, baza baranaguye muri Kongo, bakabaha ibi. Ariko none ko biteye isoni. Ravine Keno, ubwa mbere bwo no kubanza ugatahura CNDD-FDD, umugambwe utwara igihugu uyu munsi icarico, kuko uyu munsi urashobora kuvuga ngo nk'ubu urabona iki gihugu nk'uko kigize ngo ni nyene ati cashoboye guha imiliyoni 3 ku musirikare. Zibiri, zibiri, umwe. Umusirikare wo hasi. Wo hasi. Ni ukuvuga ni uko kizi ko igisirikare, valeur y'igisirikare cyacu mu gihugu, kuko igisirikare cy'igihugu icyo ari cyo cyose nico kiba gihagarariye iteka ry'igihugu. Igihe igisirikare gitewe igihugu, nico ca mbere cemera ubwa mbere kuhasigaza ubuzima, kigatakaza ubuzima, kuko ubuye imbibe z'igihugu c'u Burundi zarabaye violées, mu busaza Burundi bwaratatswe, bwaratewe, burongera buratera n'ikindi gihugu. Ni ukuvuga ibanga ry'igisirikare ry'u Burundi ryaramenywe, ryaramenwe, ryarameneshejwe n'umukuru w'igihugu. Ejo niho twagera turiko turasesangura bimwe n'ibindi n'umutumire twari kumwe ngahe ejo Rafiki, niho yavuga ati burya umukuru w'igihugu arakwiye kwitwarirwa mu masentare y'igihugu na mpuzamakungu kuko yarahemutse. Bakwiye kumwagiriza ce qu'on appelle la haute trahison. Trahison, kuko Rabine ugiye kubona uyu munsi Evariste Ndayishimiye yatanguye akajana mu kinwabi abasirikare b'igihugu cy'u Burundi muri Kongo, bamwe bagapfa. Abandi bagafatwa mpiri. Abasirikare bafashwe mpiri, agaca aja kuri televiziyo akabayihakana, kavuga atabo jewe ntabozi. Erega n'ubu baracyafunzwe. N'ubu baracyafunzwe. Ntibapfuye. Hariyo abitwa ba Mwaro, bava za za Vyanda. Vyanda, ni benshi baraberekanye. Ni benshi. Scovia yaraberekanye. Rero ico kintu n'uyu munsi baracabushwe, ariko Evariste Ndayishimiye arazi ko yabakuye mu gihugu abatse ibigwanisho vy'igihugu, barashika hanze y'igihugu muri Kongo, abambura umwambaro w'igihugu, abambika uwa FARDC. No kuvuga yuko iteka ry'igihugu yahavuye yari bambuye. Kubihakana ni c'est normal, kuko nta mwambaro w'igihugu c'u Burundi bafise, atari uko bo bavuga bati: "Twe turabarundi, tuvukana n'aha, twinjiranye n'aha n'aha, watuzanye n'uyu n'uyu." Ariko Evariste arabirenga ko arabikora. Rero mu bisanzwe igihugu c'u Burundi ntidufate ngo ni igihugu kiriko kirakora nk'ibindi bihugu vyubahiriza amategeko. Uburundi buriko bwitwara nk'agahugu kari mw'izinga. Ni ukuvuga Evariste Ndayishimiye si abantu uyu munsi wofata yuko batwaye igihugu ejo bavuga ati: "Amategeko turashaka kurikizwe, canke ejo tuzobazwa ivyo turiko turakora." N'abantu umenge ejo mu gitondo bafise aho banavutse bashaka kwimukira, bariko barakora nk'umuntu, urabona nk'umuntu ashaka kwimuka usanzwe upanze inzu, ni ukuvuga usanga ari désintéressé muri ya nzu, hari gusanga atanayikubuye. N'itara ryamenetse. N'itara ntarisubizemo. ryamenetse ntari réparé, ibintu nk'ivyo. Rero nico gituma Evariste Ndayishimiye ibarabara rirabomoka ntirikogwa, isoko ziraturikwa, ari ibintu bisiga ubwenge. Rabine nawe urabibona, amasoko araturikwa, nta gitoro kiboneka. Urabona yuko bavuze ngo Olivier Buyoya ngo yareshe ngo ibitoro vyari vyabohewe Tanzania, ngo yahawe prestige. Urakoze nyakubahwa. Siko? Urakoze. Umbabarire umpa akantu gatoya. Cyane gose. Mwabantu mwe, mwabarundi mwe, twama turiko turasemerera tukababwira tuti iyi ntwaro ya Buyoya tumaze kukivuga inshuro zitari zike. Please, système ya CNDD-FDD ni bamwe. Abantu ngo tera iyo sema. CNDD-FDD rero, abatazi ubwenge, batazi umukino, bakavuga ngo Buyoya ngo yari umututsi, ngo Ivyo niwe ni yatumye ivyabo ibintu kumenya, byose ngo David. byononekara. Mu bintu Ngomba ndabahe by'ubwoko ama éléments tuvuga abiri ibikorwa. canke atatu. Ibintu by'ubwoko baragenda babibyaza imisaruro canke bagenda i Kongo vyasasiwe indava, ariko mu Burundi nta bwoko buhari, hari ubwoko bubiri gusa: hari abarundi bakora neza n'abakora nabi. Umuntu azokwiyumvira ngo Olivier Buyoya ari mu bantu boba biyumvira ko igihugu gihinduka, Ntari- kuko burya imfizi y'intama itendera nka se. Nka se. Olivier Buyoya ni tel père tel fils. Olivier Buyoya, ngoma ndabahe ama éléments ashikane yerekana neza, turetse yuko yagiye kurangura ibitoro ni mu gihugu camwibarutse, ivyo reka data wanje normal. tuvuge ko ari ukuri. Twirengagije yuko ari na directeur wa banque imwe mu ngahe Bujumbura. Banque Bujumbura. Ahubwo- Banque Africaine de Développement. BAD. Atwara ibihugu 25 muri Afrika. Ni BAD. Amafaranga arayafise. Ni Banque Africaine de Développement, ni BAD. Atwara ibihugu 25 vya Afrika kuri iyo banki. Arakomeye. Ni ukuvuga amafaranga Amafaranga ayasumbya leta y'u Burundi kure n'iyo. Kandi akaba afise n'amatungo ya Buyoya. Urazi ko ataca atakoze. Reka rero nico ngomba ko dusobanurira abarundi. Buyoya yarapfuye, yaritavye Imana, ahambwa muri Mali. Batugira akageste ngo urumva ngo ni umumenja, ngo Ngo niyoza yakoze guhabwa mu ibi. Burundi. Mugabo barihe? Yaraje guhabwa mu mu Burundi. Burundi. Kandi ni vyiza yuko umuntu ahabwa mu gihugu camwibarutse, ariko dufate ko abagirizwa kudeta inzu zabo zose zafashwe zikagurishwa, ibintu byinshi bigasahurwa na documentation bikaja kurundwa ahantu, mu nyuma bakabidandaza kimwe kimwe. Ubungira byararangiye. Ba Cyrille Ndayirukiye ubu nta n'inzu n'imwe ya Cyrille Ndayirukiye igisigayeho. Aba ba Niyombare Ba bose. Niyombare bose byarafashwe. Nimba tubwira inzu ya Buyoya, ko ari we CNDD-FDD ivuga ko ari umumenja wa mbere, niba tubwira inzu ya Buyoya yagurishijwe. Yagurishijwe. Nibatubwire ingene umuhungu wa Buyoya agaruka kuronka passeport diplomatique, akaca aba umuhanuzi principal wa Evariste Ndayishimiye. Mbehoho. Nibatubwire ingene madame umuhisi wa Buyoya yotaha akifotozanya na Angeline Ndayishimiye, kandi CNDD-FDD iri kwibarondera nk'abantu batumye igihugu kigwa mw'icuraburindi. None abo bantu nibo tuziga yuko bazogaruka bazogira regime change ya système ya CNDD-FDD? Barundi, cu bwenge mubone. Kuko Umuntu wese azoza kukubwira aho uri ngo urumva ngo turiko turagira ngo turabe ngo Olivier Buyoya ngo abidufashemwo ngo duhindure regime change, ndagusezeye. Ahubwo igizoba kigusigayeko nuko uburirwa irengero. Ni ukuvuga Rabine, icyo botahura ni uko ubwa mbere bwobwo Abarundi CNDD-FDD na Perezida Buyoya yitavye Imana, ahari Imana imwakire, je ntaco ndamwagiriza uretse yuko ivyo yagirizwa Imana izomwiyagiririza yonyene. Kuko ubu ntaco naho twomwagiriza Ubu tuvuga abariho. ntagihinduka. Ubu Uyu munsi tuvuga abariho. twagiriza leta tubona uyu munsi, leta tubona itanezwa abanyagihugu. Rero uyu munsi urabona ko bariko barakorana nabo bita abansi. Ibi bavuge, tubivuge, tuvyongere, nibihendwa abana. Ibi amajambo ikoresha CNDD-FDD ngo abansi, ngo Buyoya yagize ibi, ngo ku ntwaro ziwe, bakaja kwitwaza intwaro mbi. Hajya ngo iyo ibintu bigoranye, ibintu umugabo atanguye kunanirwa, aca atangura kwifashisha abandi bagabo yasimbuye canke bahari basa n'abananiwe nkawe. Kuko uyu munsi Evariste Ndayishimiye kubona, nimba Buyoya yaratwaye nabi canke abandi ba perezida yasubiriye, na n'uyu Nkuru Nziza nyene, arazi nawe ko bakoranye, nuko yagira we ivyo avuga ati: "Jewe ibi bintu nzobibazwa", kuko nta mugabo ahanirwa uwundi mugabo, burya no kwihenda. Kuko Evariste Ndayishimiye yaraza afata idarapo y'igihugu arahirira Burundi, nta muntu n'umwe yamufatiye idarapo, n'umugore wiwe ndibaza ko batari kumwe, yararahiye ku gatwe kiwe. Rero ni ukuvuga ni bamwe bavuga ngo utereye umwe wese asama yiwe. Ni ukuvuga ko iyo biri hose Evariste Ndayishimiye barazi cellule itwaye igihugu ahantu iri. Akagwi gatwaye Uburundi umunsi kabujanisha mu manga karahari. Ejo warabonye Ndayishimiye ariko hamwe na n'umukuru w'igisirikare c'u Burundi, ministre de la Défense Floribert, ni de la Défense Floribert Biyereke, n'uw'intwaro yo hagati mu gihugu, bashaza bari za Mabanda hariya za Muri Kamabanda. Muri Kamabanda, ngo bariko baragenzura za batayo zirimo ziraforomwa ariko Ni muri ba bandi 5000 twavuze. Ariko uriko uraraba, uravye inzara bafise abari muri iyo formation, ukaraba uyu munsi inzara abasirikare bose bafise, Banatuye bayikira. Burya nta nubwo yavuga ati: "Jewe reka ngende tubone", anabashiriye n'ibifungurwa, kuko bamerewe nabi. No ku masura urababona abantu ingene baba bameze, aho umuntu ushobora gusanga ateye pompaje agaherayo ngo n'umusirikare. Rero ivyo vyumvikana ko Evariste Ndayishimiye ahantu hagejeje igihugu na ubuye hageze yuko intendere tuvuga ati sheshe umuti, kuko ibi bintu Evariste Ndayishimiye ntazoheza bivamwo amahoro. Jewe ndabivuga ndavyeruriye bino, uku kuntu igisirikare gisigaye gifatwa, uvugana n'umusirikare wo mu ntara ya ruguru za Cibitoke akakubwira ati: "Twebwe turi mu kwicwa n'inzara", ukavugana n'uw'imakamba ati: Bagasuma "Twebwe mu inzara." mahera yabo. Kandi barisuma mu mafaranga y'intica ntikize. Uyu munsi umusirikare ashobora kuba avuga ati: "Jewe umushahara wanje mpembwa ntushobora gutunga umuryango, mfise umwana na umugore n'umwana umwe canke n'abana babiri." Urumva Rabine, bino bintu biteye ubwoba. Ariko Evariste Ndayishimiye ico yomenya ko nuko burya ngo umanika agati wicaye mu kukamanura ugahaguruka. Ibi bagira ngo ni ibikino. Ibi urabona nka bariko bariba inka bazikura Kongo bazijana za Cibitoke, abasirikare bazigirira cortège ngo zitakomakomwa. Bananga yifuza. Ni ukuvuga rero nanone yaragwanye Evariste Ndayishimiye, kuko ntiyagaburira ibisirikare bibiri, ibisirikare ntiyagaburira FDLR ngo agaburire FRN, na ngo agaburire na Force de Défense Nationale y'u Burundi. Ubu rero biriko biramucanga. Ubu noneho urabona baheruka kwiba inka ku rubibe rw'u Rwanda, urabizi, baziba. Barayivye. Zarafashwe. Ubu rero kumbure batoye umugambi ati: "Ziba Ikongo, tuzoziherekeza zishike iyo." Erega igituma baziba Ikongo, Ikongo n'igihugu ni nk'umwana atagira se w'imfuvyi. Kandi umenye ko naco nyine Kongo ni nk'igihugu kitagira president. Kandi umenye kuva babasize ijya korone bef, ubu bagiye abasirikare b'u Burundi babagaburira ngo inka akanyama kamwe mu ndwi. Ikinabaje nizo bivye, ntugire ngo na nyabasirikare, rega nizabo bakorana n'abakomeresa. Iyo bavuga ngo bazivye baje kunazibaga, bakorana n'abakomeresa b'abakongomani n'abarundi, bakabigiramwo deal, bo bakabaha amafaranga yo kuzishorera, hanyuma ugasanga inka ziriko zishorezwa mikarashe, ziriko zishorezwa rokete. Ariko je mbwa hari abasirikare Byahumanye kweli. Abasirikare mwe, abasirikare batwara abandi kandi bumviriza amakuru, bigenda gute ngo uyu munsi Evariste Ndayishimiye Nibo benshi. Amashirahamwe yigenga aharanira agateka kazina muntu atakiri no mu gihugu? None uruhara rwayo ntabwo rwogaragara kumbure nk'uko bamye basemerera kuva kare, bagashobora gushingisha urubanza rwa Evariste Ndayishimiye n'akagwi bari kumwe, hama akaryama ku gihugu uko ashatse, mugabo urwo rubanza ruhari ejo mu gitondo, kuko buraca bugacana yandi. Rabina bino bintu bizohinduka. Bo, Gutinda aho ejo bashobora kumubwira ati Accusation ngiyi hano, wewe warahemukiye igihugu mu buryo ubu n'ubu n'ubu n'ubu, ingo rero usigurira amahanga n'Abarundi ivyo washoboye gukora. Jewe ahanini urubanza sindarutwara muri sentare, umbabarire kuba mfise une idée tout à fait contraire yiwawe. Oya, ni ukuvuga ni Kuko tubanze turabe mbega Petero Nkuru Nziza ko yaviyoye la constitution burundaise, akiha troisième mandat, urubanza bakarutwara muri sentare ya EAC rugacibwa yuko yarenze ku mategeko, mbega réparations zabaye ku gihugu c'u Burundi nizi? Uretse ko bahise no kurushira mu ntirurasoma Ruri mu gushika uyu munsi. bipapuro, ni ibintu vyo gutamba nka gutamba amayayi. Uyu munsi, Jewe EAC rero uru rubanza rw'igisirikare cy'u Burundi, rw'ingene Evariste Ndayishimiye yagize haute trahison ku gisirikare cy'u Burundi, kuri leta, bon, ku gihugu n'igihugu cose. Kuko abasirikare nibo twufata ko ari igihugu pe. Abasirikare tubazi nk'abantu bamye ari abantu bihagararaho mu gihe byanse, nibo kwihagararaho, kuko le président en exercice ntaciga urubanza. Urabona n'akarorero na El Bashir yatwara Sudani, yagiye guciga urubanza atakihari, ari uko igisirikare kimwigaramye kikamukubita kudeta, ntuzeye CPI, Cour Pénale Internationale, imuboneraho. Ahandi bama basohoye imitahe yo kumufata, akigira South Africa mu manama, South Africa ikanga kumufata kubera kiri président en exercice. Na Evariste Ndayishimiye rero akiri en exercice, urubanza rwuba ngaho mu kirere. Mugabo abasirikare bafashe ingingo bati: "Bon, trop c'est trop, ibintu dukorera turabihaze." Borara bamuramverishije nyamunsi. Oya. Ikibazo gusa nukuraba, ariko twama twibaza ikibazo c'uburofa, ngo mbega ko Prime asangiye ubube gito na Evariste Ndayishimiye, ngo hoja nde? Nkaho umenga itegeko ntakuka rivuga ngo habaye kudeta, chef d'état major ni wasubirira ku butegetsi. Oya. Twarabonye abantu b'abakapiteni, Ibrahim Traore, hari abagenero muri Burkina Faso benshi bategeka Abamajoro, igihugu. Abamajoro yarabaciye ko aravuga ati: "Igihugu canje ntigishobora gusha mbona." None mu Burundi tubure général, tubure colonel furu, tubure kapiteni, tubure na sous-lieutenant vraiment? Mbere nta na burya nta na général akubita kudeta, Rabine, urazi igituma? Ntazi yakubita. Général aba yaramaze kuba afise Abatozwe na inda ndende y'amafaranga, baba bamuha ibituku bezwe ibyo akeneye byose. Ni ukuvuga général aba ari ahantu asa n'uko ari mu kamashu k'ubutegetsi buba buhari uwo mwanya. Kandi urabona uyu munsi abagenerali nibo batwara amashirahamwe akomakomeye mu gihugu, batwara intara, batwara ibisagara. Amasosumo. Amasosumo nibo bayatwara, kandi nizo za mbere zitemba ubwa mbere. Urumva rero uyu munsi abagenero, aba plutôt abasirikare b'u Burundi ntibiyumvire ngo général ngo none bigenda gute, ngo ufite mentalité bafise, bavuga ngo ba général barabibona. Bajya abasirikare bato bato, abo ba capitaine n'abandi bavuga bati: "Général tumuca hehe?" Ariko bakibagira yuko Imana yabahaye ubwenge ngo babukoreshe. Kare. Uri hajya nimba utwara batayo canke ukaba uri hariya utwarwa na général nyene, ntikibujije yuko hajya mushobora guhana ama message muri zabanga mwize vyinshi. Kare. Ariko tutazi bazi, ariko ndibaza neza yuko bashaka kubogora Uburundi bubugora. Twagira mu nkunda kwereke kare abantu batinyana ku kigohe ko bavuga ngo Abahutu n'Abatutsi mu gisirikare. Mugabo ubu nibagende barabe, umusirikare w'Umuhutu agogwa y'ikivumvu, umusirikare w'Umututsi agogwa y'ikivumvu. None niki kibabuza yuko bavuga bati: "Bane ba mama bavuka Burundi, ngo tuje hamwe twikure ko iyi leta imeze uku iduhaze"? Ariko urazi guhanga igihugu ugahera ku gisirikare. Urazi Uraje hamwe. Urazi ni iki kibuza ko baja hamwe, ko bose bagowa ikivumvu, ntawe uri kwibere, ntawe ari cutse? None babibutswa n'iki kuja hamwe? Urazi ikintu kibisha abasirikare? Bishwe na ya majambo yigishwa muri za nonoka, ya majambo avugwa na ba pasiteri Habimana, yuko uyu munsi Umuhutu atwara Burundi naho vyogenda gute, naho bokumva ati, uribuka ivyo pasiteri Habimana yavuze ati: "Je naho noba ndi umuzimu narapfuye, ariko numva hatwara Umuhutu n'ibisanzwe." Sha, uwuguruye iwe boba bukeye. None ko Habimana afise ico abivugira? Hajya aba yahawe Umusirikare n'amafaranga. ariko aragwa i Kongo, naho yoba yaciye no kubimbonera kure, mu nyuma bakamuha ako gafavera, akaja mu gisirikare, akaja i Kongo, akaba ariko abona y'inkoko yaboneye ku mugezi Kongo, atariko aranahembwa, avuga ngo Ubuhutu bumumariye iki? Je sinzi, kubera je hari igihe ndaniyumvira ni kubera CNDD-FDD ishanzwe ikoresha amangetengete, kandi biraba kenshi bararaguza, bafise abapfume epfo na ruguru, uburaruko n'uburengero, hanze y'igihugu, ntako batakora kugira ngo noneho hirya ntwari igumeho kubera amangetengete. Je nibaza yuko babahaye amangetengete n'aba basirikare b'igihugu c'u Mbe Burundi. uzi yuko gatwagira mungu uvuze icyo amangetenge, tunyibutse ikintu. Urazi ko amareta amwamwe n'amashengero amwamwe, urazi ko? Ushobora kuyinjira bikanka kuyisohoka kubera mangetengete abategetsi baba bariko barakoresha Bikomeye cane. bakakugumiza haa. Ukaba Kandi ikijuju. kitogutangaza burya ngo ubutunzi bwabo, aho ndavuga nk'akarorero k'abatwara amashengero, ni ukuvuga agiye mu mangetengete asinya yuko ubutunzi bwiwe azoza araburonka ari imigisha y'abakirisu biwe izogenda iyoka. Ari mwigisha y'izogera yabo. Yaba igenda iyoka wewe imuzako, ubwo hazoza usanga abantu b'abakirisu bari mw'ishengero bama bariko baratanga amafaranga ijoro n'umurango, ntibabibona. Uramubwira uti ahantu warazimiye, wa muntu ntabibone, agakena ku munsi, ku buryo naza kudandaza itongo ngo ariko aritanga, kumbe pasiteri wiwe nawe yarahejeje kumutanga, wewe amahera atahiwe. Turavye ibintu CNDD-FDD ikora, biragaragara neza yuko igihugu c'u Burundi caca Caratanzwe makape, kuko rabine ugenda muraba kubirabana amasoko ingene asha, muraba abasirikare ingene babiba amahera, ukamenga umusirikare si hari ntabibona. Ari ibintu rabine urabe kuva kuri nkuru nziza amasoko tuzozana, reka umuntu azogira inventaire y'ivyerekeranye n'amasoko yahiye tuyazane. Ahubwo wogera inventaire y'izisigaye, kuko izahiye n'inka zose. Zahiye nka zose ziri mu gihugu, Abarundi barabizi. Ariko ukaraba Abarundi, hari ibintu bishobora gushika mu gihugu rabine, hakaba yuko haba révolte, bakavuga ati oya. Mugabo Abarundi ubiraba yaba mu gisirikare Ntibishoboka, kuko bari munsi y'umwijima, y'ubwami bw'umwijima, bose barapfunyitswe. Barabona ko ibintu byayangaye, mugabo bose baguma bari étonnés. Mugabo kuvuga ati turabaye debout, tukora igikorwa Never, gihambaye, ntibishoboka. ntibikunda. Vyumvikana rero urabe na uyu munsi abahunze igihugu, mbere bari bakomakomeye mu gihugu, bafise n'aya mashirahamwe, yaba amashirahamwe yigenga, zose ziri hanze. Genda barabe none ubu bose baguma bavugira iyo bari, mugabo nta ntumbero nimwe baha Abarundi. Bamwe bashoboka bati emwe Barundi, burya nk'uko ivyazira vyazirukanijwe mu gihugu c'u Burundi, rondera amahoro mu nzira zose, atavyo kuvuga mbera bine. Ubu bavuga ngo uyu munsi mu kurondera amahoro i Burundi, ngo turavuze yuko tugere manifestation, ngo tugere twitware, tugire imanza, bigende gute? Umuheto ukavuga ati umuheto mbere turawukuyemo canke ikindi. Nta na kimwe kizira Uburundi uyu munsi ngo ushobore kurondera amahoro, kuko nabo barabizirurukanije vyose. Inzira zose zoshoboka ngo hashobore yuko Burundi bahindura CNDD-FDD zokoreshwa, mugabo uyu munsi bose bari muri silence, no kuvuga Harya ngomba ndakubwire ngo tukiri bamwe muri ibi- bagwanya ibiturire ba Rufyiri. Uyu munsi barimo Burya bari muri za yarataye, diaspora za ibereye muhera, ari muri Fabrice diaspora. Bamwe ba Faustin Ndikumana twara Parsem yahora avuga amajambo akomakomeye atanga intumbero y'igihugu, nawe Ariko nyene wewe aravuga pe. yavuga, ariko muga ntawe utera Numva atavuga. ngo icumu mwijana, niko babivuga. Ngomba ndakwereke ngo ukuntu bigenda. Tukiri muri ivyo vy'amangetengete, ni ukuvuga uwugize aravuga, ni nk'uko akamwanya kaba kakuvuye ku maso, uyo baca bamucira uguguva. Aca baca bagerageza uburyo bwose tuteremezire akavamwo, kuko uwo abahejeje kurengana iki Ya étape kakamwanya yamangetengete yashirako. Hanyuma abandi nabo bagiye baraja hamwe ngo bavugane, bati reka tuje hamwe tuvugane turabe ingene twohindura igihugu. Ya mangetengete nayo usanga yabinjiye, bikabana n'ingene mwumvikana, umwe wese agatangura kuzana diversion ziwe, mugaheza mubihevye. Nuko amangetengete akoresha ibihugu. Rero iyo turiko turaraba muri CNDD-FDD, biragaragara neza 100%, kuko ntiwonyumvise ingene igisirikare c'u Burundi cohorerana, kigahorerana kandi kibona amagorwa kiriko kirabona. Byumvikana yuko n'ugize iyo idée ntashobora kumvikana n'uwundi, kuko ya mangetengete acaza agateramwo diversion. Ariko uko biri kose Rabina, hajya ngo habaye umuti haba n'utsirura. Uko biri kose buraca bugacana ayandi, naho biri uko. Ariko ikintu cyo tutabeshe ni iki: amangetengete CNDD-FDD yakoresheje kuva kare. Twaratanze uburorero bwinshi, amabuye ari Gitega hahambye y'abantu, baravuga hariya muri mu ngoro nkuru y'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu, nayo nyene urabizi biriyo hariya, hariya ibiterekero vyabo. Ko rero no kuvuga icahitanye nkuru nziza vyose, urabizi yuko hariho ivy'amangetengete bari basangiye na n'abapfumu Evariste Ndayishimiye, noneho akamwitanga. Uko biri kose uyu munsi igihugu c'u Burundi caraguye mu manga, caraguye mu isanganya. Noneho kira noneho utirigura urahogora, ibi bintu vy'amangetengete bifise période bikorera, bifise umwanya tayi Bikaba hakagera igihe urazi ko bikaba bamaze gupfa abapfumu kandi la ngo plupart batatuga. kandi la plupart des fois. Ni délai très court. Uko biri kose. Kuko shetani aguha byinshi, mugabo bimara umwanya. Mara umwanya muto, kandi ntabwo bigumaho, ntabwo byama. Oya. Noneho baravuga yuko Evariste Ndayishimiye amaze kwicisha abapfumu batatu. Abo bapfumu batatu yari afise ngo batandatu mu bihugu bitandukanye, turabivuga gutyo. Ni ukuvuga abo bapfumu Zisumba batatu inzoga. Rero baramubwiye bati: "Wewe ntigikunda ko wongera kuronka manda." Kumva hari ibyo bamubwiye, ibi n'ibindi, ati: "Turabona yuko byananiranye." Bivuga ko rero we ngo yaciye abica uko ari batatu. Ubu rero asigaranye batatu. Kumva rero batatu hari igihe bagerageje bakarondera imbaraga, canke ari abamuhenda. Canke baca bamubwira ati: "Reka tumubwire ko bizoshoboka." Kuko hajya na nkuru nziza hajya yapfuye, nawe nyene abapfumu biwe bazi Bari yuko babimubwiye. bamubwiye ati: ko "Wewe urashobora kugira ukuntu ukundi." Ariko rero Evariste Ndayishimiye hajya uko biri kose, bino bintu jewe ndi ngaha, iyi ntambara yo muri Kongo iyi, hajya ngo rutaguhitanye ruraguhitanitse, ni ukuri ruriko ruramuhitanitsa, mugabo inyatsi nayo iri impande yiwe, hajya biragenda. Ariko Kuko none, ntabwo iyi tugiye ntambara iri muri kurangiza. Kongo izomusiga amahoro. Tugiye kurangiza, naho yo musiga amahoro, ega umuntu mu gupfa apfa umutima. Amaze gupfa umutima, none azoba apfuye. Ni mort vivant n'ubu. Ni naco kibazo nagomba kugarukako kugira ngo tukirangirizeko. Umuntu ariko arya 100 millions de dollars, aprekoniza kurya 100 millions de dollars par mois. Yaramaze no kuyarenza. Aranamaze no kuyarenza, kuturavye bariko baramara imyaka umwakana. Imyaka 2 irarenga. Ni ukuvuga hariho none batanguye kujayo, ubu turi muri 2024. Batanguye kujayo. 2021. Bagitangura kujayo, ndindire ndakubwira, bagitangura kujayo muri Tafoke yo muri Sud Kivu, bagiye kurwanya Red Tabara, kijya gihe ntaco leta ya Kinshasa yari bwabahe, kuko bari bagiye kurondera abazi Mugabo babo. baravuga ko rwari Batanguye uruyeri burya. Batanguye kubaha aho badugiye muri Nord Kivu, M23 ivyukije imirwano. Ariko ico nta ngorane, peu importe. Mugabo uko biri kose aya mahera yararenze kuva Umwaka kera. urarenga. Jewe rero ikibazo ciwanje kivuga ngo: mbega izi 100 millions fois autant de personnes bariyo, de personnes bariyo, fois autant de période bariyo, none ko ubu isi yamaze kuba nto mu minwe, ubu perezida arakukuruka akaguma muri ico gihugu ciwe, ubu amafaranga uyatwara kuyabika muri ntuze, muri Banque mondiale, bakarara bayabonye, uyatwara mu Suisse bakarara bayabonye, none aya mafaranga aribaza ko manda yiwe niyahera, data tugombe dufate ko yiyongeye n'iyindi manda kuko izohera, none ariyumvira ko ibi bintu abasirikare batazobimubaza niyakukuruka akicara mu Burundi? Nta sentare n'imwe izobimubaza niyakukuruka akicara mu Burundi. None azovyishura gute wewe iyo? Agowe Evariste Ndayishimiye, kuko Rabine uyu Evariste ni muri CNDD FDD bonyene babanye ntanakunzwe, hajya babaheho ku gitsure, bavuga bati: "Nta kundi urazoraba ari kumwe n'aba CNDD biwe." Aravuga akivugana, ukabona yuko mu maso zabo Bamaze kumuhaga pe. Bamuhaze, bishwe n'amasoni. Ni ukuvuga bajyanye na banyene yacisha ko ati: "Njanira mu gihugu iki niki, mbikira ku ikonte yawe, ngurira inzu hariya," agatuma abantu. Evariste Ndayishimiye hajya asa agenda n'uwambuye impuzu zose, kuko baramuzi aba CNDD-FDD, nibo bazomutanga ejo mu gitondo ubutungane butanguye gukora, amategeko agatangura gushirwa ku meza. Ivyiwe ni ukuvuga yuko na uribuka ibyo ariko ariha inkuru nziza agere atahe. Nawe nyene aratangwa kuvyiha ngo ni umwami. Sinzi ko uhora uvyumva. None igituma ari umwami, genda urabe izi ntara zose zibahinduye. None ntubona ko zasubiye muri ya période y'igihe pendant la période monarchique? Ni ukuvuga igihe c'abami, intara zose bazihinduye, bazisubije ya mazina y'igihe c'ibwami. Rero nawe nyene ni ukuvuga iyo umaze kwita intara ukayisubiza rya zina ry'icami, Arafise n'umuperezida ico avuga mu François, bisanzwe. Arafise hajya intego agamije. Kandi noneho urabona na vya bidari bikomakomeye, umukuru w'igihugu uwo munsi cambaye umugore wewe wenyene mu bategetsi bose bo muri guverinoma yiwe, nawe kumbure niyo yita umwami. Kandi ukabona asuye gutwara iyi manda Evariste Ndayishimiye, bizomugora ingene ahava, kuko azoba ibibi bizoba nivyo vyinshi kuruta ivy'uyu munsi. Rero azoba abona ati aca aba nka babandi ati: "Hako mvaho neza, shaka mukuzeho ubuhiri." Nico azovuga. Kuko Ibi kweri ico ntubeshe. Nivyo bihereza muri ivyo nyene. Bihereza Kuko babona ati: "Naho mvaho ndapfuye." Ndapfuye. Aranyica. Ahubwo Evariste Ndayishimiye aba ari umuntu azi ubwenge, yari kuraba akaraba ubundi mudede yegurirako, akaraba akanyika hakiri kare, canke akavuga bati: "Twebwe turaciye urubanza rwasomwe na EAC 2015, twe twarakubise coup d'état." Urwo rubanza ntirushikirizwe. Nyuma yuko rushikirijwe, yarayisubiye, wibaza ko yatowe? Yarayisubiriye 2020. Bakayambere. Rero rujya rubanza hajya bokwemera aba CNDD-FDD bakimena igihute, bakaba bashinga ntahe, bakavuga bati twebwe urwo rubanza rusome, kuko n'uwayikubise si hari era bine boba bafise la moitié pardon, kuko uyu munsi bagaca bahureka aba bantu bazira ubusa bangaje, bakabasubiza mu vyabo, kuko bagakura izo ntera hamwe mu gihugu c'u Burundi, bakinjiza abarundi b'ukuri, bakabakura mu makambi y'impunzi, bagafungura imfungwa za politiki. Aho CNDD-FDD izoba ifise akanya ko izobandanya yitwa CNDD-FDD. Mugabo hariho igihe irindiriye ibi, mu gihe itovyumva, izo CNDD-FDD itazovugwa mu gihugu c'u Burundi, izozimanganwa iharugwa nk'uko kwa FDLR, kuko ibintu ikoreye u Burundi mu myaka imaze 19 ku butegetsi na 20 igira ikwira, rero ni ibintu ejo mu gitondo naho vyogenda gute. Uzigara bine ko umwana yavutse CNDD-FDD iri ku butegetsi kuva 2005, uwo mwana afise umubabaro, afise ingwara zitandukanye kuruta abavutse mu kuva mu myaka ya 90. Nabo nibo bariko baratwara mu gisirikare kugira baje kubahambika ngo bagwe, kuko bazi yuko bavutse CNDD-FDD itanguye gukora ibibi, kubikorera igihugu. Rero iyi generation bakurana umujinya n'umubabaro. Rero iyi generation uyirindire gatoyi aha aye ngo buraca bugacana yandi, reka babe matire mu mutwe. Ubu bariko barakoreshwa na CNDD-FDD, kuko ku myaka 15, 17, 18 ubwa ubu umuntu jeune aba ariko arakoreshwa, akoreshejwe n'ivyumviro by'abandi bantu. Ku myaka 25, aho ubutanguye ko utagendera mu kwaha kumwe n'uyundi. Rero iyi generation cyane cyane umunsi yahagurutse, iyi generation CNDD-FDD yashitse ku butegetsi, yononye abavyeyi babo, yonona n'iyo generation uyu munsi, ndetse yabujije, kuko nta muntu n'umwe yavutse kuri CNDD-FDD iri ku butegetsi afise ejo hiwe, nta muntu n'umwe. Uwo muntu asa n'uwakuriye mu ntambara, asa ni ukuvuga uwavutse ico gihe uba ari mu buhungiro, uwavutse ico gihe ni babande tubona bafatirwa ku mipaka bariko barahunga barondera ubuzi hanze y'igihugu, uwavutse ico gihe yarapfuye bivanye nuko yanse kuja muri CNDD-FDD canke ariko aja muri aba bikongo, bari mu buzima bugoye. Rero iyi generation rero niyo generation izo munsi yahagurutse ata muntu azoyihagarika, kuko batama basa nuko bahunze igihugu bazoza bafasha iyo generation kugira ngo noneho yanke ivyo yabonye, kuko si za histoire bazotubwira ngo 93, ngo 72, ngo ibi n'ibindi, ngo habaye intambara, ngo gihutu n'igitutsi. Ivyo ntavyo tuzoba dukeneye, nta bihari navyo dushaka, kuko ivyo ni vyabo kumenya, kuko nimba vyarabaye ntaco bidufasha n'uyu munsi. Ariko twe turiko turaba uyu munsi nta ntambara turimo, turabe CNDD-FDD itwara igihugu, turabe rero tuyibaze ati noneho we wadukoreye iki, watumariye iki, Uburundi bugeze kuva mwahashika. Noneho CNDD-FDD n'intwaro zindi zisa nayo ziranuranwa n'imizi, haze ico no kwita nti gukoresha amategeko, kuko utapfuye uyu munsi ari kwishuri. Ya ngaye nguko, turabashimiye kuba mwabanye natwe, twizigira ko mubandanya kubana natwe naho ubutaha na hejo. Ciao ciao.